tɛɛr kɛ ŋa̱th ɛn tämɛ. Kä dɔ̱ŋ min ŋa̱th bä rɔ. Ca bi thuɔ̱k ni kɔr thakä. Dɔ̱ŋ is the fear for tomorrow. Mi ci niɛn ɛn kɛ bo̱th pan. La tëë mi ci bi nyɔk niɛn ɔ run. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ci pan. La ja diw bɛ nyɔk tuɔɔk run. But I'm here to tell you. Ɛn nhiam mɔ. Cɛ ti tetdu. Kɛ tetdä Kuɔth. Kä mi ti tetdä Kuɔth is safe. Ɛn mi ti tetdä Kuɔth. Riny rɔ. Ɛn mi ti nhiam Kuɔth. Cɛ rɔ guir. Kɛn corrupt. Ɛn guir mi cual order. Order ɛ being in the presence of God. Mi ca wä Kuoth i̱ Kuoth mi tekɛ guir. Ciɛ guir kuamni. Kɛnɛ guir cuŋädan. I̱ kɛ guir bieyni. Ciɛ jɛn. Guir Kuɔth ɛ being in complete union. Adu. Ɛ jɛn guir. Ti kɛ guir. Mɔ yiedu kɛnɛ Kuoth wä kɛ rom. Ti kɛ guir. Guir ciɛ ɣöö ca kɔm ni rɛy luaak Kuɔth. Ciɛ jɛn guir Kuɔth. Ji̱n ɛ ji̱ ram bi te guir. Bi kɔm ni ku carɛ gɔaa. Bi ja̱l bi nyuɔr gɔaa. Bi tik wä bi ɛ tit ɛ gɔaa. Ɛ guir nɔmɔ. But ala Kuoth guir ɛn lat Kuoth ɛ. Ɛ ɣöö ji̱n bi tik bi ɛ guir. Kam ni yɛn ɛ jɛ. Bia tekɛ fellowship with God. Thank you, Holy Spirit. So the fear for future, kiɛ the fear for tomorrow, ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛnɔŋ mi ci Christian ti ŋuan cikɛ yar. Ɛ yɛ lar ni mɛ. Ti kɛ rɛy da̱ŋ rɛw ɛlɔ̱ŋ. Ti pi̱th ɛ jiäk rɛy tɛkädu. Tin jak run kä dee jiäk. Tin jak run kä dee bɛc. Tin jak ri kä dee ŋuan run. Tin dee tin car dee kɛ jak bä. Nɛ mɛ ram nhiam. Ɛ gua̱n jiäkni. Gua̱n jiäkni. Cɛ mi jiäk la nhiamdu. Cɛ riɛk la nhiamdu. Cɛ juɔc la nhiamdu. Cɛ cuɔc la nhiamdu. Cɛ struggle cɛ la nhiamdu. Thil mi jiäk i̱ gɔaa. Ti diaal a kɛ jiäk bikɛ bath. Ci gua̱n jiäkni ti diaal la thi̱n ɛnɔ. Cɛ kɛ guir nhiam. Tëëkɛ guir mi cɛ tëkdu guir kɛ jɛ. Cɛ tëkdu guir nɔ bi tëk. Kɛ run ti nɛ bɛ ji̱ näk kɛ cäŋ ɛmɛ. Bɛ ji̱ näk kɛ pay ɛmɛ. Kɛ go̱o̱r jɛ jɛn bɛ tëkdu yar. Bɛ ji̱ thiam gua̱a̱mɛ. Bɛ run ku ti naŋ kɛ kɔŋ. Bɛ run ku ti naŋ kɛ cieŋ ti kɔ̱kiɛn. Bɛ run ku ti naŋ kɛ la ji̱n camac. Run tin dee kula run bumädu. An ti jiäk kɛ run tin dee rɔ mal nam kɛ kɛ. Bɛ jakä run ti kuäl ni nyin a kɛ kɛ. Ɛmɔ a jɛ ram min ci rial kä ko̱o̱p ɛ nhiam ti bɛ yar. The second person mi very special along. Ɛ jɛn min di̱t mi cɛ lar. Ɛ jɛn dee mal open. Dee min Cɛytan plan. Ɛ jɛn puɔ̱nydu ji̱n. Ala puɔ̱nydu. Mi ciɛ pith bi li̱w. Ci Kuoth bi dämɛ ka. Kɛ ɣöö lar ji̱n. Kɛ ɣöö ala mɛ nɛn kɛ mɔ. A wa bee kä mi ca nɛn. Mɛ nɛn ni ca cak kɛ tämɛ. Ɔw nɛn ni ca cak. Bee kɛ kä mi ca nɛn. Ɔw nɛn ni ca cak. Bee kä mi ca nɛn. Wow. Kɛ ɣöö ɛn mi physical, ɛn mi bi process rɛy tëkädu mɔ. Ɛn mi bi cak rɛy tëkädu mɔ. Ɛn mi bi guir rɛy tëkädu mɔ. Ɛ jɛn ɛ bi tuɔɔk ni jɛ. Ɛn mi bi guir ɔ. Ɛ jɛn ɛ bi nɛn. Ni jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n yɛn Cɛytan ɛ kɛn yɛn ni da̱ŋ rɛw. Tin tekɛ luaŋ kɛ ɣöö dee piɛth. Kɛn yɛn ni da̱ŋ rɛw tin tekɛ luaŋ pi̱thä. Dee yɛn nhiam pi̱thä jiäk. Dee yɛn nhiam pi̱thä jiäk. Mi ji̱n gua̱n pi̱thä mi jiäk. Deri nhiam deri pi̱thä rik. Deri wä ɣän bä li̱w. Kɔn bä kɛ cuuc. Cɛ ciek jɔk mi lar yɛn ɣöö cɛ wä jɛn wac ɛn kɔn mɛ ji̱ duɔth ɔ. Kɔn ɛ gatdä. Ɛ kä bä kɛ cu li̱w. Any necessary things. Mi dee la rɛy tëkädu. Dee tekɛ luaŋ kɔ bɛ tëkdu yar. Kä dee tekɛ luaŋ kɔ bɛ tëkdu bɛ jɛ jakä kɔ. Now mi lar ji̱ jɛn. Ɣöö rɛy ŋäthä. Ɛn nhiam. Mi ɛ ji̱ raan Kuɔth. Bi ŋa̱thdu. Bi lath kä ɣöö nhiam mɛ. Mi caŋ reject pan. Caŋ bi reject tomorrow. Yes. Mi caŋ lo̱k pan. Caŋ bi lo̱k tomorrow. Mi lo̱k pan. Cien bi jiɛk tomorrow. Ɛn mi ci tuɔɔk ŋa pan. Cien bi jiɛk tomorrow. Ɛn mi ci tuɔɔk ŋa pan. Cɛ bi tuɔɔk ŋa tomorrow. Ɛn mi ci cɛ bɛ jɛn mi ruɔm. Which mean bi tɛŋ ŋa̱th. Ɛn nɔ dee ŋuak rɔ kiɛn gɛr within 1 second. Dee ŋuak rɔ kiɛn gɛr itek. Ko ala diɛru. A jɛn jaŋ nyin ku dialo. Kä bikɛ tekɛ solution. Either bikɛ wä jiäkä wala bikɛ wä gɔɔyä. Mi ci diɛɛr ɛlɔ̱ŋ bi pal. Mi ci diɛɛr ɛlɔ̱ŋ bi dual. Mi ci tekɛ pal bi tekɛ ŋa̱th. Mi ci dual bi rik diaal tɔ. Tɔ guici bi wä wä nhiam tɔ. Ba rɔ kiɛn luɔc. Mi ni car bɛ ri tekɛ. Tëëkɛ ti la car ti mi dan. Ɛn tämɛ cikɛ ben ala kuath kuɔth. Ko ji̱n ɛ ji̱n kok in di̱n jɛn nɔ. Kui̱ tɛkɛ. Ji̱n kok in tɛkɛ du, yes. Biɛ den kok rɛ bi ti de lɔ. Ji̱n ɛ ji̱n the major prophet. Kɛ your life. Ji̱n in kok in di̱n lɔ. Rɛ tɛkɛ du, yes. Kui̱ tɛkɛ du. Yeah. Mɛ ruac kok mi ci lat kɛ kui̱ du. Cɛ. Cɛ dee mɛ fail. Cɛ fail, yes. Ɛn ni mi lat di kɛ thok du ba. Ɛn ni mi ci lat rɛ tɛkɛ du. Wow. Cɛ dee mɛ fail. Yes. Ko ji̱n ji̱n the major prophet. Kɛ kui̱ tɛkɛ du. Ji̱n in kok leny kok diaal. Ji̱n in ji̱n mɛ mi lat kok kɛ ram mi dee ti. La ji̱ wee concern. Kä ji̱ bɛ jiɔn amɛ thok walɛ ciɛ thok. Kɛ ji̱n the final. Ji̱n ji̱ the everything. Ji̱n ji̱ the prophet. Ji̱n ji̱ the major. Min ŋi̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Then kok ruac. Kɛ ji̱n ŋi̱c ɛlɔ̱ŋ more than anybody. Ɛ jɛn kuat wä la nɛn kɛ mɛ ba confirm kä ji̱. Ɛ lo̱i lɔ nhiam. Ni ciɛ thuɔk kɛ ɣöö bi nak lɔ nhiam. Which mean ɛn duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi bäl ji̱. Mi ci lar ɛ jɛn the final. Mi ci lar ɛ ɣän bi bä cuuc. Ci thaar ci bɛl kä bi ciɛn. Irun bä te juey. Imuɔlä bakɛ li̱w kɛ buɔth. Imuɔlä bä jiɛn dol gɔr nɔmɔ. Ci thaar bi dhɔr a tänɛ. Ci thaar kä jɛ bi ciɛn bɛ jiɛn. Nɛmɛ bɛ tänɛ nɛ. Nɛmɛ bɛ tänɛ. Ɣän cä li̱w. Ɣän bä tekɛ riɛk. Ɣän ta̱a̱ kɛ mɛ kɛlɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ nɛmɛnɛ. Tin diaal tin ci pi̱th. Tin ci pi̱th. Tin ci pi̱th. A kɛn bi wä ben tɔ. Bi nɛmɛ wä ben. Bi nɛmɛ wä ben. Nɛmɛ dɔ̱diɛn nɛmɛ wä ben. Wä kui̱ci gua̱a̱ bä kɛ thi̱n. Kä jɛn ji̱n the major prophet. Yes. Min cikɛ prophesy ri tɛkädu. Dee jiök ɛn walɛ. Ɛn ram mi tekɛ luaŋ kɛ bi bi̱i̱li nhiamdu bikɛ lɛp. Ram mi tekɛ luaŋ kɛ bi the shoes bikɛ open. Ɛ Christ. Guur ni lɛp in ka lɛp kɛ ɛ Kuoth. Kuoth lɛp kɛ jɛn nhiamdu bɛ gɔaa. Tëkdu bɛ rɔɔdɛ gɛr. Nyin ku bikɛ wä wä nhiam. Bɔy ku buɔ̱n kɛn kɛ ben. Tëk bɛ wä mi gɛr rɔɔdɛ. Puth bikɛ wä mi lɛm kɛ. Gɔɔy bɛ wä mi rep rɔ. Tëkdu bɛ wä mi gua̱a̱n jɛn. Puɔ̱nydu bɛ wä mi puɔl jɛn. Kaar ku bi wä mi wän kɛn kɛ mi wä nhiam. Gɔ̱r ku bi wän kɛn kɛ wä nhiam. Dhɔr kuɔn jɛn mi rep rɔ. Bɛ tɔ̱ kɛn ci lat ku jɔk. Jɛn kuɔl ŋän ta̱a̱ kɛ plan mi gua̱a̱ ki̱dun. Mi ci bi näŋ ni. Ci ma plan mi jiɛ. But plan mi gua̱a̱ kui̱ tɛkädu. Tëëkɛ plan. Län rɔ bi plan Kuɔth. Cu wä ŋän cä li̱w. Kä raan Kuɔth kin ni li̱w. Cu wä ŋän cä tekɛ riɛk. Kä raan Kuɔth kin ni tekɛ riɛk. Nɛmɛ ciɛ lan ni ɣöö bi tin lɛ kuɔn jɛn kɛ bikɛ ignore. Cu wä ŋän cä li̱w. Kä raan Kuɔth kin ni li̱w. Cu wä ŋän cä tekɛ riɛk. Kä raan Kuɔth kin ni tekɛ riɛk. Nɛmɛ ciɛ lan ni ɣöö bi tin lɛ kuɔn jɛn kɛ bikɛ ignore. Mi nɛn lia̱a̱ thuɔ̱k. Ci wan jɛn jɛ tɛt piny. Ciɛ bɛ admit kɔ. But biɛ lar kɛ ŋa̱th ɛn ɣän cin bi li̱w. Ca lam jɛ kɛ thok baŋ. Cin jiɔŋ ni yɛ dee. Ila ba ji̱ ka̱a̱c ni kɛ thukul. Ila mi ja lar i̱ cɛ bi tuɔɔk iŋɛ kɛ kac baŋ. Lat kɛ jɛ rɛ yiëë kä. Atäm mi go̱o̱r jɛ bi ŋä luäk kɛ ŋuä. Go̱o̱r jɛ bi ŋä luäk kɛ bi yiëëdu puɔ̱nydu. Ala your spirit. Ala yiëëdu. Go̱o̱r bi jakä positive. Ɛ ci ma thokdu. Ɛn thok kɛn yiëë tekɛ dä. Ala yiëëdu mi ɛ positive. Mɛ cɛ lar ɔ jɛn ba lat. Di rom kɛ ram mi tekɛ yiëë kä. Mi la cɛy-tan mi tekɛ yiëë kädɛ. Mi tekɛ realm of the spirit in te thi̱n ɔ. Derɛ ji̱ jiök ben inäk. Derɛ ji̱ luɔny wal. Derɛ cam ɛ pɛk. Derɛ nyin kɛ diaal tekɛ lat. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ power. But mi ci lar jɛ a ɛ kac. Ci ni ŋäk cɛ bi tuɔɔk. Deri tini ruac. Deri tini ruac. Kä dɔ̱k kɛn ji̱ jek. Kɛ ɣöö ci deri lat in kɛ thok ba. Ci di ŋɔ ba kä dhɔl. Ca la ni dhɔl di. Lat kɛ ni jɛ kɛ ŋa̱th. Biɛ lar your spirit. Ɛn ɣöö kɛ ciöt Jesus. Ɛ ci ma kɛ ciöt Jesus ba. Kɛ ciöt Jesus mi wi̱i̱ la ni kɛ thok. Ɛ ci ma ɣöö la di when you are in the spirit, when you are in the presence of God. Like ciöt Jesus la kuɛ sound strong. But mi di kɛ physical. Even ciöt Jesus la ci ŋa̱r ji̱. Kɔn ka̱n kɔn kam luɔ̱ŋ bä kɛ ruac kɛ thok baaŋ. We can boost us. Booster ɛn tekɛ kɔn ɛ yiëë gua̱a̱r rɔɔd. Min ci yiëë lat ɛ jɛn bi tuɔɔk. Min ci yiëë go̱r ɛ jɛn bi lat. Min ci yiëë guir ɛ jɛn bi lat. Bi yiëëdu jakä ɣöö strong. Bi yiëëdu jakä ɣöö strong. Bɛ car ti gɔw kui̱ tɛkädu. Mi wi̱i̱ yiëëdu wä jeki. Ala car ni ɣöö bi li̱w. Car ni ɣöö bi tëk bɛc. Ɛ cäŋ cɛ tekɛ ɣöö mi gua mi nɛn car ɣöö bɛ fail. Ala lɔcdu ka lat, ala lat ti jiäk kɛ kui̱ tɛkädu. Ala lɔcdu ti jiäk kɛ kui̱ tɛkädu. Ɛ nɛn ɛ tëk kɛ kui̱ tɛkädu. Ti kän tuɔɔk. Ɛ nɛn ɛ ti jiäk run. Ɛ nɛn ɛ ti jiäk muɔlä. Ɛ nɛn ɛ ti jiäk muɔlä mi tɔt. Ɛ nɛn ɛ ti jiäk ni̱n ti nhiamdɔ. Ɛ nɛn ɛ ti guɔk ɛ mbäk. Ni ŋɛ go̱r deliverance. Bi Kuoth Nhial jiök gua̱di̱n go̱r bi yiëëdu ben. Yiëëdu bä rɛy tɛkädä. Ɛ deliverance alɛ dɛ. Ɛ cäŋ ci di nɔ, ci duɔlar kɛ thokdu. Ni ɛ puɔ̱nydɛ ta̱a̱dɛ rɛydu. Ta̱a̱dɛ rɛydu. Ci gat rɔ thuŋ lat. Cu ŋäth ɣöö bi thi̱n thok kärɔa. Amäni your spirit jɛn te mecä. Kɛ ci Bible lar i̱ ɛn mi bä raar thok ran, mi bä raar lɛpɛ, bɛ raan i̱ lɔc. Now mi ci wä bi lɔc bi jɛ ben define. Bɛ kɛ spiritual. Bɛ rɛ yiëëkä. Bɛ kɛ yiëë. Thilɛ mi bä raar ba. Ɛn ni mi important. Mi bi tekɛ power. Mi bi tekɛ power. Ɛn mi bi tekɛ power. Bɛ dhil bä raar kä yiëë. A ken i̱ lar kɛ thok jɛ nɛn yɛ mɔ. Cäŋ ken wee ken i̱ lar kɛ thok. Cäŋ ken i̱ lar kɛ thok. Cäŋ ken i̱ lar kɛ thok. Lord Jesus. Kä ji̱ ti duŋ cɛ jɛ peny kuɔth ran. Bang. Dee your spirit. Kä cɛ lar Jesus. Dee min go̱o̱ri dee tuɔɔk, dee tuɔɔk. Dee ram mi go̱o̱ri kɔn liŋ thokdu. Dee rɛ liŋ nɔ ba Yecu kɔn mention kɛ thok. Kɔn ni ri ŋuan la go̱o̱ri min ba kɔn liŋ kɛn ji̱ kiɛn. But tëëkɛ mi ruac ɛlɔ̱ŋ more than kɔn. Ɛ our spirit. Ɛ wa yiëë ruac ɛlɔ̱ŋ kä pal. Kɛ riet jɛ lɔ ci liŋ ni riet kɔn. Ɛn mi lat kɛ yiëë la tëëkɛ power. Ɛn mi lat kɛ yiëë la wee lät. Ci ma riet thok. Sometime dee ran pal, dee rɛ riet kɛ rial kä, dee rɛ kä guir, dee rɛ kä cal, kɛ riet lɔcdu pany. Dee rɛ wee dɔŋ bikɛ tuɔɔk. Kä dɔŋ cikɛ dee tuɔɔk. 'Cause they are not connected to the spirit. But ɛn mi lat kɛ kɛ yiëë. Ɛ cäŋ lat ram mi kui̱ ruac. Ɛ cäŋ lat ram mi gi̱i̱k. Ɛ cäŋ lat ram mi puɔth. Ɛ cäŋ lat ram mi kui̱ ruac. Ɛ cäŋ lat ram mi kui̱ thok kɛ wa̱i̱ni. Kiɛ thilɛ mi cɛ mɔ dhɔr ɛ i̱ tɛkä. La riet kɛ dee kɛ tɛkä power. Ɛn min pal, ɛn min cɛ pal. Derɛ tuɔɔk. Kɛ wä nɔmɔ bee kä the spirit. Ɛn mi nɛn kɛ. Bee kä mi ca nɛn. Ɛn mi gɔaa mi te nhiam. A copy of what is invisible. Ɛ ji̱ lar example. Mi te wi̱du kä ɣöö bi tëkdu bɛ jiääk. Wi̱du mi te ni jɛn kä ɣöö bi tëkdu jiääk. Ala lɔcdu jɛ. Lɔcdu min tɔt. Kɛn lɔcdu min di̱i̱t. Mi lat kɛn ɣöö bi li̱w. Mi lat kɛn ɣöö bi tek riɛk. Mi lat kɛn ɣöö bi cuc. Mi lat kɛn ɣöö bi wecdu bɛ jiääk. Mi lat kɛn ɣöö bi dhɔru bɛ jiääk. Mi lat kɛn ni jɛ nɔmɔ. Ala te ni jɛ lɔcdiɛn. Te ni jɛ lɔcdu mi tɔt. Te ni mi di̱i̱t. A yuɔth ɛ lɔc tɔt kɛn lɔc di̱i̱t kɛ ɣöö biɛ kul understand ni spirit ŋu. Lɔcdu mi di̱i̱t. Tɔt. Lɔcdu mi di̱i̱t kɛ lɔcdu mi tɔt. Mi lat kɛn ɛ kɛ kui̱ tɛkädu. Ɛ jɛn the real copy. Min bu raar la hard copy. Min ɛ ni to problem. Kɛ ɣöö mi ci lam rɔɔdu kɛ ɣöö ti̱i̱t ni tin jiäk. Guic ni ɣöö bi bɔ la kɛ rɔ̱kiɛn ɛ moc gua̱a̱th rɛy tɛkä ran. So min bi la̱th jɛn ɛ, number one, ɛn ɣöö bi fear for the future kiɛ fear for tomorrow. Ɛn ɣöö bi thɛr rɛy tɛkädu. Ɛn ɣöö bi bath rɛy tɛk kä mi ca nɛn. So ɛn mi bi tuɔɔk rɛy tɛkädu kɛ ni nhiam. Bɛ kä mi ca nɛn. You have to turn her here toward me, toward the Bɛ kä mi ca nɛn. Which means ɛ jɛn ji̱n the main producer. Ɛ jɛn ji̱n the main producer. Ɛ jɛn ji̱n the main producer. Kä gɔyku tin te nhiam kɛnɛ jiäku tin tuɔɔk nhiam. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ ram. Kä wi̱i̱ lɔcdu. Wi̱i̱ jɛ la kä mi gɔaa tuɔɔk kä nhiam. Kuoth ɛ lät mi gɔaa pan bɛ ŋuɔ̱t lät jɛ rum. Kuoth ɛ gaŋ pan bɛ ŋuaŋ bɛ gaŋ rum. Kuoth ɛ lät ti ga̱a̱c naath pan bɛ ŋuɔ̱t lät mi ga̱a̱c naath rum. Kuoth ɛ naŋ kä päth ɛ kɔn bɛ ŋa naŋ kä päth ɛ te nhiam. Ji̱ lar nɛmɛ. Thilɛ pay mi ken Kuoth mi naŋ thi̱n. Mi dee ji̱ kulɛ jakä bi dual kɛ pay dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ci dee dual kɛ pay kɛl. Kɛ ci jɛ kɛ pay kɛl bi jɛ nɛ. Ci dee dual kɛ pay rɛw. Tum tum pay rɛw nɛ. Ci dee dual kɛ pay diɔk. Kɛ ci jɛ tum tum pay diɔk nɛ. Ci dee dual kɛ pay ŋuan. Kɛ ci jɛ tum tum pay ŋuan bi jɛ nɛ. Ci dee dual kɛ ɛn pay. Kɛ ci in tukdu ɛn pay mɔ bi jɛ nɛ. Ci dee dual pay bä kɛl kɛ ci in tukdu kɛ jɛ. Ɛn pay mɔ. Ci kɔn wä rɛydɛ. Ci kɔn nen. Ci kɔn ŋa̱c. Amäni wä la tëëdi. La bek ŋu. Mäni luaŋdɛ. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn. Mi dee jakä dual kɛ pay bä ŋuan. Thilɛ mi dee jakä dual kɛ pay wäl. Tiɛkɛ ti la kɔn ka la rɛy tɛkɛ. Ɛn nɔ mi cop kɛ pay wäl la ta̱a̱ nɛnɛ. Mi cop kä pay wäl la ta̱a̱ kɛ riɛk mɛn. Mi cop kä pay wäl la nɛy tɛn nɛnɛ. Tɔ̱tɔ̱ ni go̱o̱r jɛ tuɔk ni wal. Mi ci cop kä pay wäl. Thilɛ mi la tuɔk. La tuɔk ni gɔy Kuɔth. Mi cop pay wäl kɛl. Thilɛ mi la tuɔk. La tuɔk ni gɔy Kuɔth. Mi cop pay wäl rɛw. Thilɛ mi la tuɔk. La tuɔk ni gɔy Kuɔth. Ti diaal ti la bi nhiam kɛ ti gɔw. Thilɛ mi jiäŋ bi ben nhiam. Thilɛ mi bɛc bɛc mi bi tuɔk nhiam. Tɔ guici tɔ kɛ tëë ci wä. Cikɛ ti kɛ nhiam. Kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ luaŋ kɛ nhiam. Thil i̱ ji̱n kɛ luaŋ kɛ jɔk. Ɛ jɔk jɛn dee ri yac kɛ jɛ mɔ ŋäc ji̱ lɔŋ. Ji̱n ŋäc ji̱n pan. Ŋäc ji̱n pan kä jɛ. Tin tekɛ ruɔn ɛ ci wä. Wä kɛ mi ruec kɛ. Ci rɔ dee yac bä kɛ lɔŋ. Kɛ ɣöö ci kɛ thum ruec. But mi ŋäc ji̱ lɔŋ. Ŋäc ji̱n ɛn tämɛ. Kɛ thaak liŋ ŋämɛ. But ci min in te na nhiam. Cikɛ dee mɛ luaŋ kɛ ŋäcni. Ɛ yieen te rɛydu. Ɛ ji̱ cɛ jak kä ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ rɛk. Bɛ ji̱ naŋ kä ɣöö ŋäc ɛ run. Ɛ bɛ run cu nɛn. Ɛn ɣöö run bä tɛnɛ. Run bä cuuc. Run bä cuuc. Run ba jɛ rɛk da. Run bɛ nɛ tɛnɛ. Run bɛ nɛ tɛnɛ. Run ba nɛ näk. Run ba tɛnɛ. Di ŋa̱c nɔ cu kä run. Kä run ci nɛ cop thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ka̱n ji̱n naŋ thi̱n. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Nyɛrɔ. Our last point. Ji̱n thilɛ ji̱ luaŋ. Kɛ ɣöö deri nhiamdu. Deri yɛ car. Deri yɛ mar. Deri yɛ nɛn. Thilɛ ji̱ luaŋ. Ba te Kuoth kɛ luaŋ. Kɛ ɣöö derɛ secret nhiam dakɛ lɛ. Next year, kɛ next month, kɛ next week, kɛ next hours, kɛ next days, next seconds. Ɛn mi dee tuɔk rɛydiɛn ti te dee Kuɔth. Kui̱ jiɛn ɔ bi te wecdiɛn. Kui̱ jiɛn bi te kä area-diɛn. Cɛ rɛ kɛ thaani ca̱ŋ. Ciɛ dee mɛ mar lɔŋ. Thaak mɛ min di dee mɛ bɛ mak wanɛ mɛ. Ciɛ kɛ ti la kui̱ ji̱. Kä dɔŋ cikɛ dee kɛn. Cien juŋ ji̱ cu tek mi la nɛn ni mäth. But wä mɛ bia nɛn in ti gɔw. Ci ma wä tin jiäk kiɛn. Mi ci tin jiäk nɛn. Bia ŋa̱c ci kuan jiɛn kɛ piɛth wanɔ. But ci jɛ rietdu. Ɛ wä cikɛ nɛn. Bi wä kä ɛ kä gɔw. Ci bi tekɛ luɔ̱ŋ. Kɛ bi rɔ mat thin. Bikɛ confirm. Bikɛ stamp. Bikɛ pin. Ikɛ tuɔɔk. Kɛ mu. Cikɛ muc kɛ license. Cikɛ muc kɛ permission. Cikɛ jakä wä bikɛ tuɔɔk. Cikɛ guarantee. Ɛn wä bikɛ dhil tuɔɔk. Mi wä kɛ tuɔɔk. Ci rɔ diɛn bi bɛl. Kɛ wä ji̱ di ŋäc thi̱n. Mi kɛ cieŋ ɛ tuɔɔk kärɔ̱. Mi kɛ cieŋ ɛ car kɛ. Ŋäc yɛ bikɛ ben. Cɛ rɔ mi ti ŋäc thi̱n. Thilɛ mi ci ji̱ mam. Kɛ wä ji̱ ram kɛl. Kɛ nɛy dee tuɔɔk kɛ. Ji̱ ram kɛl. Kɛ nɛy dee ŋäc gua̱a̱th ɛ bäkɛ thi̱n. Kɛ wä ji̱ ni ŋäc kɛ. Bar ji̱ lar nɛmɛ ran Kuɔth. Ci jiɛn cikɛ jiɛn. Wä te yiëë la ruac rɛy tekädu. Yiëë tɔ̱ dɔ̱ŋ dee jiök kɛn bi li̱w. Ba jiök kɛn bi tekɛ riɛk. Bi kɛn ji̱ yɔ̱c. Ba ji̱ naŋ kä mëë pan. Ba ji̱ naŋ kä situation ɛ dan. Jɛ la ja nɛn mɔ bi mi ci tuɔɔk kä ji̱ mëë dan. Bɛ rɔ nyɔk jakä tuɔɔk kä ji̱ run. Inɔ, inɔ, inɔ. Wili jɛn. Kɛ ŋäc rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö mɛ ci tuɔɔk walɛ. Ɛ jɛn ni la tuɔɔk ni wän. Ɛn ni mi la tuɔɔk ni wän ɛ tɛ̈du. Dee jiök ni wa ran Kuoth. Ɛn ɣöö ciɛ kɛl kä tin bi tuɔɔk run. Kɛ ɣöö tin bi tuɔɔk run. Tin bi tuɔɔk muɔlä. Tin bi tuɔɔk ni̱n ni te nhiam. Cikɛ kɛl kä tëë pan. Kɛn kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ɛ cäŋ mi ji̱ di̱t mi te nhiam. But then ɛ cäŋ mi ci kɔn nɛn. Kɛ gɔy ci kɛn nɛn. Kɛn tɔ̱tɔ̱ lɛth kä Kuoth. Cɛ kɛ lath nhiam. Cɛ kɛ lath nhiamdu. Cɛ kɛ guir. Cɛ kɛ nɛy. Cɛ kɛ rialikä. Deri tuɔɔk bä. Ɛn ɣöö mi ci rɔ guic. Ɛn ɣöö ci dee cop thi̱n gɔaa. La Kuoth ɛmɛt kɛ ji̱. Mi guic yɛ bä ɛn ɣöö la jiäkɛ. Ila cieŋ la jiäk ni ciaŋ. Ci Kuoth dee gak. Derɛ mi jiäk derɛ jakä bɛ ti thi̱n. Mi ciɛ guic ila la ba cieŋ ni kädu. Ci Kuoth dee jakä cieŋ go̱o̱ny. Kɛ ɣöö ŋäci ji̱ ma ji̱n ŋäci ɛn ɣöö la ba cäŋdu. Ɛn mi ci kuany ɣöö la cäŋdu la Kuoth a käm ji̱. Dee jiök gua̱a̱m mi ji̱n ci ri la kuany mi jiääk kui̱ tɛkädu. Thilɛ min pɛ lät kä ji̱ ɛn ɣöö kuany mi gua̱a̱ kui̱ tɛkädu. Thilɛ mi pɛ kä ji̱, thilɛ rɛy tuɔɔk ji̱, thilɛ mec kɛl mi nööŋ ji̱. Bɔnɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi ti bɛ kuany kɛ kui̱ tɛkädu. Cuɛ guic ɛ ba lɛ ɣöö bi nɛn mɔ ɣöö bi thuɔ̱k kɛ ji̱. Ɛn tëkɛ mɔ ɛn tëkɛ bi thuɔ̱k kɛ ji̱. Tëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la Kuoth ka gɛɛr. Tëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la Kuoth ka gɛɛr kɛ 1 minute. Deri tuɔɔk tämɛ ɛn ɣöö deri niɛn kɛ ba ɣɔaa dee tɛm mi ji̱ di̱t kɛ wɛdɛr dee tɛm mi ji̱ di̱t. Di wi̱i̱ nɔ jɛ liaadu kä dɔ̱ŋ ba jɛ tëk. Di diw nɔ ba jɛ riaadu kä dɔ̱ŋ ba jɛ tëkdu. Di diw nɔ ci ŋuak thi̱n jiɛ kä dɔ̱ŋ dee ben gɔɔydu. Ban kɔ cuɔɔdu moc kɛ riɛk. Cuɔɔdu na ɛ bi rɔ pär kɛ näk. Ɛ bi rɔ pär kɛ mi ba rɔ. Ɛ bi rɔ pär kɛ mi ba gɔɔydu. Ɛ bi rɔ pär mi cieni. Bi rɔ pär mi ruac jɔɔk. Kä dɔ̱ŋ gɔɔy diaal ka nhiamdu. Dɔ̱ŋ kuth diaal ka nhiamdu. Dɔ̱ŋ lät gɔɔy diaal ka nhiamdu. Dɔ̱ŋ baŋku diaal cikɛ thia̱k. Cä kɔn la rɛy jɔɔk kɔn kɛl kɔn kuth diaal. Rɛy tekä. Ti Gambɛla, ti kä Addis Ababa, ti Kenya, ti kä US, ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱th mi ti thi̱n tëëkɛ mi la tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi kɔn diaal. Ɛn ram mi liibi mi ci wee kulɛ cuuc kɛ li̱epdɛ. Ɛ cɛ ji̱ kulɛ luaak, ci kulɛ rɔ jiɛc, ci thaadu guic, ci guic ci jɛ cɛ jɛ. Gua̱a̱th in kulɛ wee a cɛ cuuc bä jiɛɛn. Ɛ jɛn guacdun la malɛ cupɛ ni ɛn guam. Ɛ mi kɔn wä diɛ tin la kɔn kɛ diaal guic inɛn. Ɛ ɣöö la kɔn tɛk mi liip kɔn kɛ bä kɛ kä kɔn. Thilɛ mi ken kɛ ben wä ken kɛ nyin kɔn. Ala ŋiɛthu mi ciɛ la kä ɣöö i̱ bi ŋuan rikä kä gɔykä la ŋuan riku. Ɛn dëkdu cu ja car ɛn ɣöö bɛ nyɔk ŋot gua̱a̱kɛ. Nɛn duël ɛ liŋ ŋi̱eth thi̱n tämɛ cu ci 100% ɛn ɣöö jɛn deri bak thi̱n. Ci 100% ɛn ɣöö jɛn deri tek ni̱n thi̱n. Oh my God. Ɛn 99%. Ɛn tëkdu mi wi̱c ɣöö guer jiɛth. Ɛn 99% ɛn ɣöö bi ti jiɛth tuɔɔk. Ɛŋu ci 100% ɔ? Ɣöö te grace kɛnɛ the mercy of God tekɛ kɛ gua̱a̱th. Lakin wɛlɛ ɛ cäŋ ci jɛ ta̱a̱n ɛ lar ciɛn ɛ dee lar ɛ 100%. Ɛn ɣöö ji̱n mi lät mi jiääk i̱ wi̱i̱ rɛy mac. But ɛn 99% bi wä rɛy mac. But we never know. Ɛn ɣöö dee wä tekɛ mercy kɛ that grace. Bi dee nɔmɔ wä wɛl. Ɛn ni mi ci grace kɛnɛ mercy appear. Otherwise thilɛ mi gɛɛr ɣöö mi ci lam kɛ kui̱ tekädu jiɛk bɛ dhil tuɔk ji̱ jiɛk. Ɛn ni mi ci kɔc Kuɔth kɛnɛ kɔc luaacdɛ ɛn mi ci kɔc päl. Bɛ mɛmɔ kulɛ gɛw. Ciɛ dee la puɔl lɔŋ nɔmɔ jɛn bi ŋäth. Kɛ ɣöö ɛ lɔc Kuɔth kɛnɛ mɛ cɛ guic. But kä kui̱du 99% bi dhil ɣɔn. Ɛn ɣöö bi ruac gɔaa kui̱ tekädu. Bi rɔ guir. Kɛ ɣöö bi nhiam bi te guic gɔaa. Ci nhiam bi car jiäk. Ci nhiam bi guir jiäk. Ka̱n na bi dämɛ mi ci Kuoth jiök mi ni tëkdu guir. Kɛ ta̱a̱ guic ji̱ di inaŋ kɛ jɛ. Ci Kuoth moc kɛ bok. Ci jiök gɔ̱rä tuɔk ni kä dɛt wan. Ɛ wä ni kä dɛt ɛmɛn. Tuɔk ni kä pay tukdɛ. Ɛ wä ni kä thuɔk päni. Tuɔk ni kä run tinɛ. Kɛ ta̱a̱ guic ji̱ dee ji̱ tëk kɛ jɛ. Ta̱a̱ guic ji̱ dee dee kɔn cieŋ kɛ jɛ. Go̱o̱r di cieŋ la mi tet. Ta̱a̱ nan thilɛ kɛ ŋäc bä kɛ min dee kɛn wä rɛydɛ. Ci kɛn mi gɔaa dee mɛ lɛy kui̱diɛn. Bi Kuoth jiök bi piith ala gat mi teti. Kä bi cieŋ nikä. Kä bi wä duel gɔ̱rä mi diɛn. Kä bi tëkdu wä nikä. Kä bi wä lät wani. Kä run ku bi kä cuɔp wani. Kä ŋu ku dee jɛ thili plan thili mi thili mi thili mi bɛɛcɛ kɛ lɔcdu. Dee tek ji̱ rɛy tekä. Kɛ wä jek ji̱ ji̱n hopeless. Tëk ti ŋuan ti ci kɔn ɛn jɔkɔ. Ca ji̱ jakä ji̱ thil hope. Ci ku lim ni lia̱a̱. Ɛ cä ŋut ila gat bä. Wi̱c bä lia̱a̱ bä ni lia̱a̱. Ɛ cä ŋut i̱ kui̱ run ku. Ŋi̱eth wi̱c jɛ ni lia̱a̱ bä ni lia̱a̱. Kä gua̱a̱ tɔr mi ci dee cu ni lia̱a̱. Kɛ ɣöö ji̱n thil lia̱a̱ mi te nhiamdu. Te ni ji̱n ko̱o̱r run ku ti ti bikɛ naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca ji̱ lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ purpose. Kɛ ɣöö bi tin diaal tin la nyin Kuɔth bikɛ nyuɔ̱th naath. Ca ji̱ lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ purpose. Kɛ ɣöö nyin diaal tin la nyin Kuɔth bakɛ nɛɛr i̱ tekädu. Raan Kuɔth cu plan i̱ lia̱a̱du. Ku plan i̱ tëkdu. Ɛn tëkdu puɔ̱nydɛ ɛ jɛ la tëk in do̱raar. Jaŋni tëkdu rɛy yiëëkä. Jaŋni kä bɛ te nhiam. The fear for tomorrow. Nɛy ti ŋuan duɔlkɛ ŋuak kɛ ɣöö dualkɛ kɛ cäŋ ruɔ̱n. Nɛy ti ŋuan puɔ̱rkɛ ka̱a̱k pɛth kɛ ɣöö dual nak nhial lɛ ruɔ̱n. Ti guɛckɛ mëë dɛm ɛlɔ̱ŋ. Bi pi̱w diaal bikɛ kuay buɔy. Guɛy kɛ jɛ ni ɛ kööt. Bi pi̱w diaal ala jɛn diaal kɛnɛ kuay diaal bikɛ pek piny. Dual naath kɛ situation tin te nhiam. Dual naath kɛ rik nhiam. La ciɛ muk i̱ pek ni̱n i̱ ba ji̱ bä nak piny. Ko ca i̱ kɔn nak piny mëëdan. La ca diw ba i̱ nak piny run. Ba dee jiön ɛnɛ. Ɛn ɣöö mëë pan ɛ mëë pan. Mëë run ɔ thil nɛk piny mi te thil. Ɛn mɛ bi pith ɔ. Ŋäth ɛ bɛ päl. Ɛ jɛn ŋa̱th in la Baibol a kɛ kɛ lɔŋ thil lɛ diaal lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱th ram mi pith kak. Ŋa̱th ram mi pith kak. Ci ma ŋa̱th ram mi dap ŋa̱th kiɛ ŋa̱th ram mi te di ŋa̱th ram mi pith kak. La kuayɛ läth piny. Ŋa̱th dan bee di jɛn. La läth yɛn piny. Bi yɛ kui̱c ɛ car car. Ŋäth yɛn ɔ bikɛ dhil päl. Mi ciɛ diw mɛ piny. Mi ci piny diw. Ɛ ci thil ŋa̱th nikɛ piny. Thil mi di lɛ ŋa̱th. Ko tëëkɛ ram mi la pi̱th ni tämɛ. Derɛ piɛth. Kä diw kä ma tin cɛ pi̱th. Guiɛ jɛ dɔ̱ŋ bi mun pen nyin kɛ. Ko ram mi dɔ̱ŋ ka̱n kɛn jɛ. Cɛn ca jiök tämɛ tin ca ji̱ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ dee ŋa̱th. Ko ci tëkdu cu consider thilɛ mi guam mi dee bɛ rɛy tɛkädu. Ci tëkdu cu conclude. Cɛn ca jiök guam nɔ ji̱n ni ci tëkdu bi tëkdu tɛn ɛ run. Di lar ɛ dee tuɔɔk kä ŋa̱. Cɛn ca ji̱ cɔl millionaire tämɛ. Di wä gak ina. Cɛn ca ji̱ cɔl guan ram bumbum. Di wä gak ina. Cɛn ca ji̱ cɔl kuäär. Di wä gak ina. Luk kɛ kɛ wä ji̱ ciɛ guic ɛn wä thiak kɛ ji̱. Mi ca ji̱ jiök ji̱ ni amar ni mɔ dee te ji̱ tämɛ. Kä nyin wä car te dɔt te dhɔrun tɔ kiɛ te weydun tɔ. I̱ dee kɛ te kɛ ji̱. Di wee. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔ ŋa̱c, ci rɔ thɛm, ci rɔ ŋa̱c kɛ ɣöö la teni ji̱n kɛ mi thil luɔt, ci rɔ ŋa̱c kɛ ɣöö la teni ji̱n kɛ mi tɔt, ci rɔ ŋa̱c, ci rɔ rial kä kɛ ɣöö bi ro̱ŋ mi tɔt tekɛ ji̱. Ɛ jɛn ni ci liŋ, ɛ jɛn ni ci liŋ. But ji̱ lar nɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ bikɛ Kuoth kɛnɛ lueŋ, go̱o̱rɛ jɛ bikɛ ŋa̱c. Kuoth thilɛ limit, cu Kuoth moc kɛ limit rɛy tɛ̈kä. Derɛ mi di̱i̱t mi leny mi car mɔ derɛ la. Derɛ mi di̱i̱t mi leny ni tin ŋäci. Derɛ kɛ jakä tuɔɔk rɛy tɛ̈kä. The fear for tomorrow. Ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ bi bath rɛy tɛ̈kä. Mi wi̱c jɛ bath tëëkɛ mi bi tuɔɔk. Mi wä thɛrɛ i̱ tɛ̈kädu tëëkɛ mi bi tuɔɔk. The fear for tomorrow. Mi wä thɛrɛ i̱ tɛ̈kädu tëëkɛ mi bi tuɔɔk. Mi wä jɛ kɛ go̱o̱r cɛ thɛrɛ i̱ tɛ̈kädu tëëkɛ mi bi tuɔɔk. Bɛ ya go̱o̱r ni rɛy kuaŋ ni ku bi gɔɔykiɛn amal a bä. Bɛ tekɛ ti bia jek bä ti bi rɔ̱kiɛn kath rɛy tɛ̈kädu. Mi wä kɛn ci dual kɛ tëk. Tëk lo̱k ram mi dual kɛ run. Run la li̱w ni nɛy tin ci ma ji̱ ŋäthä kɛ kui̱ ruɔ̱n. La li̱w ni kɛn kɛ kui̱ ca̱ŋ bi ben. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn a ŋääth cäŋ bɛ kɛ nöŋ mi gɔaa. Ci kɛn a ŋääth cäŋ mɔ bɛ kɛ luäk. Ci kɛn a ŋäc cäŋ mɔ dee lɛ ben kɛ mi gɔaa. La kɛ rɔ̱ näk kɛ pɛth. La kɛn a ker ni bakä. La kɛ rɔ̱ pen ciaŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ te ni rik ti ŋuan nhiamdiɛn. Te ni cuny mi di̱i̱t nhiamdiɛn. Ci raan a ŋäc derɛ jiɛn from 0 to 100. A raan dɔ̱ŋ dee kɔn jiɛn from 0, dee wä kä 1, dee wä kä 10, dee wä kä tin kɔ̱kiɛn. Ci raan ŋäth gua̱n ɔ future. Tëëkɛ mi gua̱a̱ mi thi̱n. Ci raan mɔ la ŋäth ɛn ɔ future de. Tëëkɛ mi gua̱a̱ mi dee tuɔɔk thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiön ɛnɛ ala nhiamdu mi te thi̱n i̱ cu rɔ mat thi̱n kɛ yärdu kɛ jɛ. Ji̱n man rɔ ko̱o̱k ɛnɛ man rɔ ko̱o̱k bɛ rial kä kɛɛl kɛ Kuoth. Cu rɔ mat gua̱n ji̱ŋ. Cu rɔ mat ko̱o̱k gua̱n ji̱ŋ ci yar. Cu rɔ mat thi̱n. Ji̱n ji̱ ram mi ci Kuoth a poth. Ji̱ ram mi gɔy ku diaal ŋuan kɛ. Ji̱ lar nɛmɛ. Ala min gɔaa lɔŋ rɛy tɛkä ɛ min ci Kuoth a lar. Bi te rɛy tɛkä du. Cä kɔn jiök mi kɛ rɛw Tuesday. Ɛn ɣöö yio̱w ci jɛn poth. Ci dee wee caŋ poth i̱ ko̱o̱t ta̱a̱ yio̱w. Ci dee wee caŋ poth i̱ ko̱o̱t ta̱a̱ duel. Ci dee wee caŋ poth i̱ ko̱o̱t ta̱a̱ ɣɔ̱k. Ɛn poth ɛmɔ ca ji̱ dee cɔl kɛ jɛ ji̱n puɔ̱nydu i̱ you are blessed. Ɛn mec kua blessed ɔ puɔ̱nydu ala ji̱n you are blessed. Mi ti kɛ in common union with God. Ɛn tämɛ mi ci Kuoth ŋa̱cä, you are blessed. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ blessed, bi tin diaal tin bä rɛy tɛkädu bikɛ wi̱i̱ a puth. Bi yio̱w wi̱i̱ a puth. Bi gaatku wi̱i̱ a puth. Ɣɔ̱ku bikɛ wi̱i̱ a puth. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi bi kulɛ ben a duŋdu, bɛ kulɛ ben a blessed. Bɛ kulɛ ben a blessing to the blessed. Bɛ ben a puth kä ram mi ca puth. But ɛn duɔ̱ɔ̱r mi la ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca rial kä dee cieŋ bä ɛ ram mi jiääk kä dee cieŋ ram mi gɔaa. Ciɛ yio̱w. Dollar ni, ɛmɛ pound, ɛmɛ Kenya shillings, ɛmɛ Ethiopian birr, ɛmɛ Australian dollars, ɛmɛ Canadian dollars, ɛmɛ US dollars, ɛmɛ ni Japanese yen, ɛmɛ ni yio̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn, ɛmɛ ni Ugandan shillings, ɛmɛ ni Tanzania shillings, ɛmɛ ni yio̱w wi̱i̱ni diaal kɔ̱kiɛn. Ca kɛ rialikä ɛn ɣöö dee kɛ cieŋ bä ɛ nɛy diaal. But kɛ ram ɛ bikɛ cieŋ mi ca bless. Ɛ te Kuoth rɛy tëkädɛ. Yio̱w blessing. Kɛ ram mi ca bless. But mi kä ram mi ca lam. Ram mi ca lam. Ram mi dhɔl Kuoth rɛy tëkädɛ. Ba kɛ cɔl kɛn kɛ curse. Kä ram mi ca curse. Which mean kä ram mi ca curse, bi kuak diaal bikɛ lɛr la curse. Kä ram mi ca blessed, bi kuak diaal bikɛ lɛr la blessing. Thilɛ kui̱ cikɛ ci pa̱nykiɛn. Thilɛ kɛ blessing. But kɛ blessing kä ram mi ca bless. Kä ram mi ca bless, a ram mi tekɛ. Dee jiök nɛnɛ ɛn ɣöö your future is guaranteed. Ɛn ɣöö bi gɔaa. Bi gɔaa kɛ bikɛ rɔ rɛp. Bi gɔaa kɛ bikɛ ŋuan. Ɛ tuk ni tha̱a̱ŋ ti nhiam ti. Pa̱th ti nhiam. Cuɔ̱ŋ ti nhiam. Run ti nhiam. Tin jiäk tin guici. Ci bi nɛn kɛ. Bi nɛn gɔykiɛn. Bi nɛn baŋ. Ci bi nɛn thil baŋ. Bi nɛn poth. Ci bi nɛn lamni. Bi nɛn gɔy. Ci bi nɛn rik. Bi nɛn wä nhiam. Ci bi nɛn luɔc jɔk. Bi nɛn pieth. Ci bi nɛn luɔc piny. Bi nɛn buɔ̱m. Ci bi nɛn kɔc. Bi nɛn tin gɔw tin wänä kɛn kɛ ben. Ci bi wä mi jiäk ni ti jiäk nyɔk rɛy tëkädu. Dee jiök gua̱n ɔ rɛy ŋäthädu. Be strong in prayer. Don't worry over anything. But mi ciɛ go̱o̱r bi diɛɛr, pali kɛ tin diaal ti go̱o̱ri. Ɛ jɛn the best way to worry. Ɛ jɛn diɛɛr in gɔaa, diɛɛr in pal, diɛɛr in pal. Mi diɛɛr in kui̱ tëkädu, bi pal kɛ kui̱ tëkädu. Mi diɛɛr in kui̱ kɔŋniku, bi pal kɛ kui̱ kɔŋniku. Mi diɛɛr in kui̱ ruɔ̱nɔ, bi pal kɛ kui̱ ca̱ŋ ruɔ̱nɔ. Kɛ ɣöö diɛɛru ɛ jɛn pal. Cu mi diɛɛr ji̱n baaŋ. Diɛɛr mɔ bɛ jakä dual. Bɛ jakä dual kɛ nhiam. Bi nhiam guic la mi jiääk. Bi nhiam guic gua̱a̱n ɣöö duŋ cucä. Bi tha̱a̱ŋ ti nhiam guic. Tëëkɛ raan rɛydan tämɛ mi dɔ̱ŋ dee wä run. Ɛ kɛn yot ni nɛy ti kɔn gat. Run bakɛ cu ria̱a̱k. Run bakɛ cu bak nɔ. Run bakɛ cu thil mi cam nɛ. Run kööt kɛ bikɛ thil. Ɛn nyiŋ ɛ dɔ̱ŋ cak bi jakä run. Ɛ ki yio̱k kä kɔn 70% of our life. Naŋ jɛ yio̱k tämɛ rɛk. We mean tëkdan kɛɛliw. Mɛ bi camɔ thɛrɛ yio̱ni. Mi ci thil ŋa̱th lar mal näki. Ko̱n mɔ naŋ tëkdu mi di̱i̱t. Mi ciɛ diw ɛn ɣän nhiam mi yio̱w bɛ jiääk. Ciɛ nööm bi jiäk. Jɛ la ral kɛ ram mi te lɔcdɛ te ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi te lɔcdɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ. La tëkdu la bec. Ala tëk mi ciɛ jiäk ɛ bec ciɛ käp bum ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ. La bumɛ. Mi ciɛ käp ɛ kɔc la kɔcɛ. Mi ci lath rɛy tëëk kɛ mɔ ɛ jɛn la kämɛ ji̱. Mi ci tëk nak la ɣöö jiäkɛ la yɛr ti jiäk rɛy tëëk kɛ. Dɔ̱ŋ dee mi gɔaa tuɔɔk rɛy tëëk kɛ duun. But kɛ ruacdu mi ruac jɔɔr ɛn ɣöö thilɛ mi gɔaa bi ben. Bä jek dee nyin ku diaal bä dak bakdu. But dee jiönɔ mi luäŋ ruac, ruac ni kui̱ ca̱ŋ yɛ pan. Mi luäŋ ruac, ruac ni kui̱ walɛ kä. But not your future. Kɛ ɣöö future du te tetdä Kuɔth. Kä mi te tetdä Kuɔth, te ni kɔc thi̱n, te ni blessing ni thi̱n, te ni boosting. Ɛn mi te against God cɛ te kä future du. Ɛn mi gua̱c kɛ Kuoth cɛ te kä future du. Failure duɔl gɔ̱rä nɔmɔ ciɛ kɛl kä tuɔɔk run. It's okay, ci fail pan. Ci fail mi naan, ci fail mi thaar. But cɛ mɛ run kɛ Kuoth la gɛr situation. Kuoth la gɛr duɔɔk. Ci dee mɛ ruɔk kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk pan i̱ bɛ tɛn mɛ run. Ci dee wä kɛ ɣöö ɛ dɛm pan i̱ bɛ dɛm bä mɛ run. Ci future ciɛ dee mɛ moc kɛ luaŋ ji̱n. Päli future, päli ɛ tetdä Kuɔth. Mɛn rɔl ɛ jɛ ɛn ɣöö cäŋ dee run bɛ gɔaa. Baŋ kä run bikɛ ben. Ji̱ la̱r ni mɛ mi tëëkɛ ram ci promise ɛn ɣöö ɛn bä ji̱ lät kɛnɛ mɛ. Mɔ lɔcdu jɛ diw. Mɔ lɔcdu jɛ diw. Ɛ jɛn kumɛ bä la̱r gua̱a̱n thiecɛ Kuoth with a thankful heart. Lɔc mi tɛth. Lɔc mi tɛth. Mi thiec di ŋä kä ŋäc yɛn rɛy lɔcdu ni lɔcdu. Ɛn ɣöö muac ɔ thiec i̱ bɛ wä nöw. Ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ muac i̱ ben jiö nöw. Kɛ Kuoth ɛ bo̱o̱th ɛlɔ̱ŋ muac i̱ ben jiö nöw. Kɛ ɣöö mɛ jiök ji̱ nöw ɔ ciɛn ɛ lar ba lar jɛ kɛ nöw in te rɛy lɔaacdu. Ciɛ ŋa̱c already. Kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c bi Kuoth i̱ ben kam luɔc in te lɔaacdu. Ci diw mi wi̱i̱ kä raan kä ŋäc yɛ ni wen ɛn ɣöö cɛ bi gɔaalɛ, cɛ bi ŋun ilɛ, cɛ bi lat ɛ gɔaalɛ. Kulɛ diw ni ɣöö derɛ ŋu lat gɔlä gɛr min ci thuŋ gɛr a rɛy tɛk. Ciɛ thuŋ decide. Ciɛ ku thuŋ cam. Ciɛ ku thuŋ finalize. Ciɛ ku thuŋ lat. Ciɛ ku thuŋ guic. Ɛn ɔ dee tɛn ɔ. Thɛ ram mi dee ji̱ gam. So ji̱n ɛ jɛn in gök di̱t kɛ kui̱ tɛkädu. Ɛn ɛmɛ ci sign ɔ. Thɛ ram mi dee wä no. Mi ci wä no, ba wä no. Mi ci wä yes, ba wä yes. Mi ci wä bɛ kua, ɛŋa bɛ kua. Mi ci wä ba ŋa nhɔk ni ti ŋuan, ba ji̱ nhɔk ni ti ŋuan. Mi ci wä ba ŋa favor, ba ji̱ favor. Ɛn cäŋ wi̱c car kan thɛ ram bi kuɛn. Ci di nɔ ci rɔ kɔ lat. Iŋɛn ɛn man gɔ. Wi̱c cärä i̱ ba ji̱ kul luɔth. Tiɛɛk ni ti la buɔ̱r kɛ raan kueth ba. Bi kul ga̱a̱c yɛn mɛ kuɛth ŋɔ kuɛth ŋɔ ŋäc ŋäc i̱ raan. Tëëk kɛ mi cɛ jek. Cɛ yiëë jek rɛydu. Cɛ yiëë jek rɛydu. Dee ji̱ mɔ gak kɛ ko̱r. Kɛ dɔ̱ŋ cɛ yiëë nɛn mi la yiëë gak cɛ attract. Cɛ jɛ riɛn la bä kɛl. Dee wä dɛm ni jɛ kä ruaadɛ. Kɛ wä jɛn tëëk ti kɛn ti kila. Derɛ tekɛ luaŋ. Kɛ derɛ nhiam de derɛ rialikä. Tëëkɛ nɛy tin ci raan favor, favor. Ci cuarɛ tëkädu. Ci wä ɛn bi Kuoth a puɔth. Ɛn guam cɛ wä thi̱n. Ben la ba blessing. Ɛn guam cɛ wä thi̱n. Ba ŋä favor. Bia rom ji̱n ŋä naath. Dee ji̱ la̱t ɛ gɔaa. Di ŋa̱c mi wä tëëk mi dɔ̱ŋ mi go̱rɛ kä ji̱. Tëëkɛ gua̱a̱th mi la jɛ lat kɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ bi ŋa̱c mi wä tëëk mi lat kɛ ji̱. Ci mi go̱rɛ kä ni jɛ. Di ŋa̱c ni wä tëë mi kɔk ni jɛ. Kä thilɛ mi ca ŋa̱c. But tëëkɛ that unction. Tëëkɛ that anointing. Mi la favor. Mi la favor. Mi ci wä pal. Lam ni nhiam lam ni ja puɔthi. Lam ni nhiam la ri bi gɔaa. Ɛ cäŋ tëëkɛ mi ŋot mi lo̱k jɛ. Mi lo̱k jɛ. Ku bi give up. Mi ciɛ lar pan. Kä ŋot walɛ kɛ mi jiäkɛ. Kä ciɛ lar pan bɛ gɔaa. Ŋun kɛ mi la riɛ bɛ gɔaa nyɔk. A gɔaa. Amäni mi cɛ gɔaa. Cu give up. Bɛ ta̱a̱ lar pan. Irun bɛ gɔaa. Kä ci walɛ bɛ jiääk. Imɛ run bä bɛ nyɔk tɛn. Cikɛ luaŋ ko as long as ŋotɛ. You pray until something happen. Ɛn mi ci lar pan. Kä ŋotɛ. Biɛ nyɔk lar walɛ. Mi wä ŋot bä run. Biɛ nyɔk lar run. Mi wä ŋot muɔlä. Biɛ nyɔk lar muɔlä. Tëëkɛ wut kɛl. Our conclusion. Tëë wut kɛl ca kɛ dämɛn ko̱o̱r, dämɛn ko̱o̱r nyi nak Juba. So wä Kuoth Nhial cä jɛ pɔl. Ko̱o̱r ɛ ca nɛn, ɛ ca nɛn ɛ ji̱ tɛr, ɛ ca nɛn ɛ nɛn go̱o̱r näk ŋa, ɛ ca nɛn ɛ ca nɛn ɛ ca tɛth piny. Cuɛ tɛth piny. Cuɛ tɛth piny. Cua nɛn. Mun ca nɛn. Cɛ wä ŋutɛ. Ɛ cäŋ ca nɛn. Wä rin pal. Ɛn ɛ ca käp. Yɛn ɛn kɛn ɛ cu ben wä mi ca lar ɛ cɛ ku thuŋ a jɛ liɛr. Cɛ ri nyɔk mɔ jɛ another step of prayer. That is it. That is the life, huh? La wä mi ca kɛ jɛn di kɔkiɛn bɛ rɔɔdɛ ka̱p thin. Mi a jial mi wur la nyɔk a ŋut ɛ käp rɔ kɛ jial. Cɛ wä gua̱a̱ tin. Ɛ cäŋ ca nɛn. Kɛn a nyɔk go̱o̱ny ni ɣöö kä min ca lar ni cɛ iŋä ca nɛn i̱ kä ca ŋä nɛn. Kä cɛ mi ci palɛ ci palɛ ci cɛ mi ci palɛ cɛ mi kan lɛ cɛ mi ci palɛ cɛ mi kɛn lɛ. But cuɛ nyɔk wä ŋut ɛ cɛ mi kɛn lɛ nɛn pal kɛ ɣöö iŋä ca nɛn ɛ ca ŋä nɛn cɛ palɛ nɔ ŋä ca käp. Cuɛ tɛ piny mi cua guɔ̱ɔ̱r cua käp. Cɛ wee gua̱a̱r di̱n cɛ ni mi ci palɛ lɛ ti jɛ filɛ ɛ ca ŋä käp. Palɛ cuɛ ŋä ca lɛ kä mi ciek. Ŋä ca lɛ kä mi ciek. Ba jiök ɛ yieth ŋual ku piny ba ji̱ näk. Cua mä cua kä jɛn cua wee gua̱a̱r di̱n ɛ cɛ ni mɛ a mä jɛr. Palɛ cuɛ ŋä ca ɛ cɛ ni mɛ a mä käp. Palɛ gua̱a̱r di̱n cuɛ kɛ ca jiec ba kɛ luɔtdä. Cua mä jiec cua kɛ luɔtdɛ. Cua nyɔk wee gua̱a̱r di̱n ɛ cɛ ni mɛ ca mä luɔtdä mɛ. Palɛ ɛn ŋä ca ɛ mac a ci wak. Cua mac ket yuam nhial. Cua wak. Kɛ bɛ kulɛ confirm rɔ palɛ ŋut ɛ cɛrɛ mi kɛn lɛt. Cɛ wä gua̱a̱r di̱n cɛ ŋä mi ci mac wak. Palɛ ɛn ɣöö ɛ kɛ ca yɔt. Cua mac cua nyɔk ɛ yɔt kä kädɛ. Yɔ gua̱a̱r di̱n cɛ ŋä mi a yɔt kä kädɛ. Palɛ ɛn ɣöö ŋä ca lɛt. Mɛn min cu palɛ. Palɛ nɔmɔ. Cuɛ lia̱a̱dɛ cuɛ kään. But kä nɛn ɛ kään. Kään kään. Kä naŋ bä dee lät kä mi jiɛk känɛ. But cu ɣä ŋä ca näk cu ɣä kään ni kɛ final. Cu give up. Ti mëë cä pal thaak i̱ gua̱a̱r di̱n ŋuɔ̱c ɛ gat. Kä kɛnɛ ŋun thaak. Nyɔkɛ lar dhɔn wal. Nyɔkɛ lar thaak. Nyɔkɛ lar wal. Nyɔkɛ lar pal. Kä lar bä wal. Ci Bayböl lar Yecu puɔ̱ny. La wee wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä wee luɔc ni riet in kɔn. La wee luɔc ni riet in kɔn. Luɔc ni riet in kɔn. Ci Bayböl lar gua̱n a cua riet baŋ cua rɛ kɛ nyök. Riet baŋ. Bayböl cɛ lar gua̱n. Cɛ wee riet baŋ cua rɛ kɛ nyök. Riet baŋ. Kɛn Bayböl lar cua riet nyök. Cɛ wee cua riet baŋ cua rɛ kɛ nyök. Riet baŋ. Riet kɛn riet baŋ tɛk kɛ. Mi jiäk yɛ te lat tɔk kɛ nyin baŋ lar Bayböl ɛ cuk nyök. But Jesus ɛ wa cuɛ luɔc kä wee kɛ lat lat niɛn ti kɔn. Nyök kɛ kɛ riet thuɔ̱k. Mi jek yet la tok kɛ nyin baŋ. Jiök Baibol ji̱ cu riet baŋ cuk nyiu. Riet baŋ cikɛ riet bäth. Riet baŋ. Riet baŋ cuk nyiu. Dee jiök mɛ ji̱ rɛy pal ni ma thimɛ. Inɔ riet baŋ cuk nyiu. A tuɔk ni walɛ mɛ ni kɔkiɛn. Riet baŋ cuk nyiu kuɛ Baibol la. But cikɛ riet ku tin thuɔk la ku tok. Ko riet ku tin thuɔk deri kɛ lat pan. Deri kɛ lat walɛ. Lat kɛ mɛ rum. Thil ram ti a cuɔn. Ca riet kɔ nyɔk. But ca wä riet baŋ pa̱ny kɛ. Cuar kɛ nyiu. Cuar riet baŋ nyiu. Cik nɛy ti thil Kuoth. Riet baŋ. Your future. Biɛ dhil kä bum. Biɛ dhil manual. Biɛ dhil declare. Ɛn ɣöö a gɔaa. Bä pal kɛ riɛm Yecu Kritho mi liw Calvary. Ɛn ɣöö tuɔk ni tämɛ. Min guic ji̱ bi jiɛɛŋ ni jɛn. Bi gɔaa ni jɛn. Min guic ji̱ gua̱a̱n ɔ bi na. Min guic ji̱ gua̱a̱n ɔ ca lar ji̱ bi jek. Ɛn min guic ji̱ gua̱a̱n ɔ ca. Cä pal kɛ riɛm Yecu Kritho mi liw Calvary ki ci rɔ celi. Wä ti diaal tin ci Kuoth rial kɛ kui̱du kɛ nyin ku. Ɛn mi la bä kä bä rɔ nyin ku. Ɛn wä. Walɛ ji̱ kuɛ prove wrong. Ɛ Kuoth Nhial walɛ ji̱ kuɛ prove wrong. Ɛ tin di wi̱i̱ bi jiɛɛk bɛ lan pa̱ny Kuoth. Ɛn min di wi̱i̱ bia riɛk bɛ jaŋ jɛ kä gɔɔy. Puth ku diaal ɛn walɛ bikɛ kɛ good news bɛ bi liŋ. Nɛy diaal tin ku expect ɛn ɣöö bi communicate kɛ ji̱. Nɛy diaal ku expect ɛn ɣöö bia rɛy tɛkädu. Tin ci Kuoth gɔɔydu nath rɛy tɛkädiɛn. Ɛn walɛ bi Kuoth Nhial jaŋ bikɛ nɛ. Ɛn mi bi ji̱ bi jiɛɛk jɛ. Ɛn walɛ bi Kuoth Nhial bi jiɛɛk däm pɔl pɔl bɛ jɛ. Ku bɛ ji̱ prove wrong. Bɛ jiɛɛk gat däm ti nyaatdä. Puth diaal kɛnɛ baŋ kɛ nyin kä. Puth diaal kɛnɛ baŋ tekɛ tɛrɛdä. Lat ruac go̱o̱k ɛn ɛmɛ kui̱du. Ce̱tkɛ mi lat ruac go̱o̱k ɛ kui̱du. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Ci bi kään. Ɛ ci gɔɔydu ci jɛ nɛn. Ci bi kään. Ɛ ci käändu ci jɛ nɛn. Ci bi kään. Ci bi mɛt li̱w. Ci bi mɛt li̱w. Ɛ ken gɔɔydu ken jɛ nɛn. Gɔɔydu ken jɛ nɛn. Ca Simeon kɛnɛ Anna ca kɛ jiök cia mi li̱w. Ken yɛn ken yɛn ɛ nɛn. Ba dee jiök nɛn ɛ raan Kuɔth. Ci bi li̱w. Ɛ ci jiɛk ku bi mal ben. Ɛ ken gɔɔydu ken yɛn. Ɛ tuɔk ni ɛn täm. Ɛ bak ku kɛ bi. Ɛ gɔɔydu a bi. Ɛ gɔɔydu a bi. Min te nhiam ala ba mi gɔaa. Ɛ tha̱a̱ŋ te nhiam dɔ kä gɔw. Nin te nhiam dɔ kä gɔw. Nin te nhiam dɔ kä gɔw. Ɛ bäth te nhiam dɔ kä gɔw. Ɛn mi ca ji̱ lar ba ji̱ reject thi̱n. A luny kä ba ji̱ nhɔk. Ɛn mi ca lar ba ji̱ woc thi̱n. A luny kä ba ji̱ la̱th thi̱n. Ɛn mi ca lar bi nan a kua wä bi thia̱k kɛ jɛ. Ɛn mi ca ji̱ ba jɔk. A ji̱ la̱th thi̱n nhiam. Ɛn mi ca lar ca thany. A nyɔk kɛ thany ni nyɔk. Ɛn mi ca lar a nyɔk kɛ gër. Ɛn mi jiɛk mi ca lar a lɛl gër kui̱du. Mi ca lar ni guan mi cäk mi kɛ ji̱ a rɔɔd lot kɛ ji̱ ɛn tämɛ. Ɛn mi ca lar a la report. Ɛn report. Mi guan jiɛk mi ca lar kui̱ ta̱kädu. Ɛn walɛ. A kun ŋa̱r a prove wrong. Ɛn report guan jiɛk mi cɛ thany. Ɛn ɔ bi raar a li̱w. Ɛn run ti ŋuan cop. Ɛn Kuoth nyɔk thany ni. Ɛn ɔ bi run ti ŋuan cop. Mi tiɛɛn mi guan jiɛk cɛ thany. Ɛn ɔ dhɔ run bi naath cuc. Ɛn walɛ Kuoth Nhial nyɔk thany. Ɛn ɔ dhɔ run bi naath cuc. Thilɛ mi thal Kuoth. I decree and declare. Ɛn ɔ tin diaal tin ka̱r ɔ tin ma kɛɛl. Ɛn walɛ ɛ kɛɛr a tuɔk ɛ kɛn kɛ Messiah. Tin diaal tin bi kɛn kɛ ɔ tin bi kɛɛl. Ɛn walɛ Nhial ɛ kɛn kɛɛl. Ɛn ni mi la cual kɛ ji̱. Mi cual kɛ ji̱ ɛn ɔ tin. Mi cual kɛ ji̱ ɛn ɔ ji̱n guan mi thil ni. Mi cual kɛ ji̱ ɛn ɔ ji̱n guan thil baŋ ni. Mi ɛn cual kɛ ji̱ ɛn walɛ. Ɛn walɛ Kuoth Nhial ɛ kɛ gɛɛrɛ. Ɛ bikɛ ga̱a̱c mäni ji̱ tɛɛr. Ba ji̱ nɛn guan ɔ ci puɔ̱ny puɔ̱ny ɛ da̱ŋ jɛ bɛ na puɔ̱ny guan. Ram mi da̱ŋ jɛ lɛ la. Ram mi da̱ŋ ɛ. Ɛ bi na bɛ ga̱a̱c ni wä duŋdu ben. Kɔn ku ben kä. Kɔn ku ben kä. Ɛn ni mi ci kuɔn jɛ wä jɛ ba ni walɛ bɛ pɛr. Wër gua̱a̱th in ci Kuoth Nhial rial kɛ kudu. Wër ɛ nath in ci Kuoth Nhial rial kɛ kudu. Wër ɛ tɛk mi ci Kuoth Nhial rial kɛ kudu. Amen.